tulime tutvuma Rocamare kooli arendusprojektiga, mis kannab nimetust Roostiku kool. Koolis on nüüdisaegset õpikäsitust rakendatud läbi iseseisva õppe ja tehnoloogia kasutuse. Uurime koolipärelt, kuidas nad igapäevaselt toimetavad ja mis teeb nende kooli eriliseks. Meil on paar märksõna, et millest me lähtume. On iseseisev õppe ja koostöö erinevas vanuses laste vahel. Et meie koolis on siis esimesest kuni kuuenda klassini lapsed õpivad. Esimesest kuni kolmanda klassini õpivad nad rohkem õpetaja juuresolekul, juhendamisel, aga siiski neil on ka päevaplaan, et igal hommikul, kui nad tulevad, saavad nad selle päeva ülesanded, mis neil on ära kirjeldatud. Neljandast klassist, siis on see iseseisvus veelgi suurem, et siis on lastel nädalaplaan. Et õpetajad on siis kõikides erinevates ainetes ära kirjeldanud selle nädala tööülesanded ja esmaspäeva hommikul löövad nad siis oma Chromebookid lahti. Seal on meil kaks programmi, Gridi ja Google Classroom, mida me kasutame, kus siis õpilased saavad infot ja lahendavad siis ülesandeid, aga täpselt samamoodi ka neil on siis koostöökohad, kus on, sa pead ise kokku leppima, et näiteks lugemispala peab olema loetud neljapäevaks, et siis saame väikses rühmas kokku ja arutame loetu üle. Tuleb vast kõikidele tuttav ette, kui mõned lapsed jõuavad kiiremini, teistel võtab mõne teema omandamine kauem aega ja siis võib tekida ju ka distsipliini probleeme klassiruumis. Et siin laps ise juhib, läheb oma tempoga ja täbi selle võtab ka vastutuse oma õppimise eest. Et ta peaks tekkima sisemine motivatsioon ja vastutus, et mitte keegi teine ei vastuta selle eest, vaid mina ise. Ja õpetaja aitab mind selle tegevuse juures. No kuna meie õpilased toimetavad, siis suuremad õpilased nädala plaani järgi, siis tegelikult eelmine aasta nägi olukord välja nii, et esmaspäeval said õpilased suure portsu pabereid endale, et erinevate ainetega. Et siis nüüd on see asi, kõik Gridis meil paberid tõsiselt tegelikult ei kulu peaaegu üldse, et ikkagi kordades vähem, kui see oli varem. Ja mulle tundub, et paberilehtedega ikkagi need kippusid kaduma ja igasugused lugusid juhtus nendega, et siis see Gridi on nagu kindlam, et nad saavad ka minna tagasi oma varasemate ülesannete juurde ja näha neid, et nad ei kao ära, mis paberilehtedega lihtsalt juhtub ja see meeletu paljundamine ja paberiraiskamine oli see üks asi. Ja teine asi õpetajana, et kui sa teed sinna midagi valmis, siis on seda lihtsam muuta. Ka ja saab juba ka järgne aasta ka kasutada seal neid harjutuspõhjasid. Siin on nagu teine õppesüsteem, et me peame iseseisvalt õppima, mitte me ei kuula, mida õpetaja teeb ja meil on oma tempo, nagu kuidas me ained õppime. Siis nagu Rokas on meil selline asja, et kogu aeg meil antakse mingi ülesanne ja siis me antakse meil mingi aeg, kui me seal teeme selle ära siis ja siis me lihtsalt võin kontrollime seda, aga siin me lihtsalt võtame ise oma aja, et kui kaua me siis seda mingit teatud ülesannet teeme. Sest siin on teismoodi õppesüsteem ja sa ei kuule õpet, nagu kui sa õpetajad kuulad, siis vahepeal sul võib nagu jääb mõttesse, sul läheb üld kõrvust mööda. Aga siin sa loed õpikust ja siis loed ja siis sinna tuuest üle lugeda. Meil numbrilist ja tähelist indeid ei ole. On sõnalised kirjeldused, ehk siis kujundav indamine. Keeltes inglise keeles ja B-keeltes käivad nad vanuse rühmadega ikkagi aine tunnis ja samuti muusikas. No liikumises on esimene kuni kolmas koos ja neljas kuni kuues tegutsevad. Aga see on see aeg on teada millal, eks? Seda ei saa nii, et ma täna hakkan ujuma või homme uisutama, et see on siis teada. Kui neil on siis vaja abi, tulevad ja küsivad õpetajalt. Me pea kõik nende tööülesanded üle, mis nad on lahendanud. Ka nädalaselt nad saavad tagasi side, lühidalt, kuidas neil õnnestus nende kõikide ülesannete kohta, et kas on korralikult täidetud, kas on põhjalikult, kuidas on aru saanud. Aga kui teema on läbi, siis on meil on ikkagi enesekontrollid. Mulle ka meeldib väga palju rohkem see, et ma saan omas tempos teha asju ja kogu üldse õppesüsteem on minu arust parem kui see, et sul on õpetaja klassi ees.
ja kes räägib sulle , mida sa pead tegema ja sul on teatud aeg nende tegemiseks . Igal hommikul me alustame kogu kooliperega ühiselt ringis , kus meil on nädalalaul , mida me laulame . Ja siis räägime , mis nädal toob või see päev , mis ta siis toob , kas on uudist ja rõõme , muresid , et selline rääkimise koht . kaunimas , kaunimas see ilu ja rõõmu teha ja see on mu emakeel . me tuleme kooli , siis me tuleme siia hommikuringi ja siis meile räägitakse ette , et mida me siis tänase päeva jooksul teeme . Ja siis me lähme õppima , et sõltub sellest , kas meil on näiteks inglise keel või matemaatika või siis meil on mingid muud võõrkeeled ja siis me lähme nendega tegelema . Või siis lihtsalt valime mingi aine , mida me täna siis teeme . Ja kõigil on nädalaplaan siis ? No ise koostada endale nädalaplaani , mis päeval sa mida teed . kui teil nädalaplaan on ees , siis kas te mõnikord kolmapäeval ka valmis saate juba oma nädalaplaani ? Tavaliselt on , kas perioodi just alguses või perioodi lõpus ongi see , et sa saad nagu mõned päevad varem valmis ja siis sul lihtsalt antakse ette , et davai , hakka nüüd lapsi parandama või lihtsalt pead hakkama parandama oma õpitud asju . Jah , kolmapäeva pärastlõunaks vast ei ole päris olnud , aga neljapäeva pärastlõunaks võib juhtuda küll . Siis on erinevad võimalused , et kas me oleme juba üle vaadanud , jõudnud üle vaadata selle nädala tööd , et võib-olla on vaja täiendada , apse parandada , siis saab ta niisuguseid lugusid teha või on ka mõned sellised lugemisega lisaülesanded reedeks . No üldjuhul muidugi esimene , kolmas jõuab päevaplaaniga valmis , aga kui ei , no siis ta lõpetab samal õhtul need mõned ülesanded kodus . et koju jääb noh , võõrkeeltes sõnade õppimine , selleta ei saa ja muidugi lugeda  raamatud , kui sellised ühistegevused on lõppenud ja tõesti plaan on kenasti täidetud , siis võib koju ka minna . et igal õpilasel on oma Chromebook ja kasutavad seda siis igapäevaselt . Kui sul jääb koju õppida , siis sa pead selle kaasa võtma , sest sul on nagu plaan on sinna arvutis . või siis sa võid enda koduarvuti siis ühendada nagu enda selle kontoga , mis siin siin on ja siis sa ei pea seda kodu ja kooli vahet kaasas kandma . No meil on tegelikult kasutusel kolm keskkonda , et e-kool , Google Classroom ja siis Gridi . et e-kool on meil selline formaalne , kus me kasutame siis puudumiste märkimiseks , kokkuvõtvate tööde tagasiside tuleb sinna ja ka periood , nende nimetatud perioodihinde tagasiside tuleb e-kooli . mida te veel kasutate seal või mis te teete ? me teeme , kasutame Google Drive'i praktiliselt , Google dokumente ja slaidiesitusi . kui meil on vaja teha mingis aines , siis mingeid slaidiesitusi . peamised ained , kus meil on olnud inglise keel ja lutsõpetus . ajaloos ka vabandust , jah . alustame mingit ainet , siis me peame alati minema Gridisse , siin on meil nagu kõige rohkem asju . õpilase jaoks on kõige olulisemad Gridi ja Google Classroom . et õpilane alustab oma töönädalat Gridist , kus on tal terve ülevaade , mida ta ja millal ja kus ta tegema peab . ja nagu töövihik on siis meil Google Classroom , kuhu ta need oma ülesanded teeb ja mida ta siis õpetajaga ka hiljem jagab  ja Google Classroomi suureks plussiks on see , et õpetaja saab näha kogu aeg , kus maal õpilane on . või et kui ta näeb , et õpilane millegipärast ühest kohast üldse edasi ei saa või et sealt tuleb ikkagi vastus , mis on , noh , ei ole hästi , siis saab õpetaja tegelikult väga kiiresti ka sekkuda . Gridi on siis keskkond , mis aitab õpilast , noh , ideaaliste õpilaste enda õppimist juhtida ja ka jälgida  et esiteks on see ülevaade kogu oma tegemistest , teine asi on see , et õpilane peab andma igale oma ülesandele tagasisidet , teine pool , mis on nagu õpetajana mulle tundub , on tore , on see enesehindamise pool . eriti kui seda teha nagu regulaarselt ja siis pärast võtta need kokku , saab väga hea ülevaate , kuidas õpilane on toimetanud . õpetaja vaatevinklist on see , et on väga kiire ülevaade  et kas õpilasel on ülesanne tehtud või õpilasel ei ole ülesanne tehtud , on esiteks , mis kiiresti annab . teiseks on aja kokkuhoiu mõttes , mis minu jaoks on see päevik , mulle väga meeldib , et õpilased saavad kodus lindistada näiteks oma lugemist , õpetaja saab kuulata seda hiljem .
ja samas saab ka teha erinevaid ülesandeid sinna, et õpilased saavad ka täita seda päevikut ja samas saab ka õpetaja lindistada oma juttu, et annab lisa võimaluse. See on mingisuguseid soovitusi vist koolile, kes tahab liikuda selles iseseisva õppesuunal. Ma arvan, et kõigepealt on vaja, et oleks need õpetajad, kes sellesse usuvad ja seda tahavad teha. Et kui sa usud ja mis ei pruugi üldse vale olla siiski klassikalisse õppesüsteemi, no siis ongi hästi, siis sa pead ka niimoodi tegema. Sellepärast, et vastasel juhul, kui sa pead hakkama nii õpetama, ma ei usu, et siis head nahka tuleb. Aga kui on tahe olemas, siis võiks tunniplaan seda kindlasti ka toetada. Et ei oleks 45 plus 10 või 15 minutit, vaid oleks võimalik teha kas poolteist tundi järjest olla seal ühe aine keskel või siis paari aine keskel. Ja et siis on need ülesanded samamoodi siis ära kirjeldatud. Ja nüüd siis, jah. Salut!